zawsze opuszczono, inną byłabym żoną. Spędziłaś z nim, powiedz, choć chwilę przyjemną? Ach, nie, nigdy. Tak mało żył ze mną. Gdy przyjdzie do ciebie, to siada i ziewa. I za to, że się nudzi, na żonę się gniewa. Coraz przykrejszym się staje. Albo ileż mnie nie czynią zgryzoty jego fałszywe pieszczoty, które mi zwykle obdarzy, gdy kto nas trzeci uważa. Rozkosz, szczęście rozpowiada, który dozna, kto się żeni. Ściska, pieści, do nóg pada, żonę bóstwem swoje mieni. Lecz ten, co patrzy, drzwi ledwie zatrzaśnie. Zaraz miłość, grzeczność gaśnie. I jakby chciał okupić przyjemności tej chwili, natychmiast na tysiąc niegrzeczności się sili. Nieznośny. Przykry. Bez duszy. Nic go nie ujmie. Ani nie wzruszy. Nie wiedzieć, czem mu dogodzić. I takiego trudno zwodzić. Nie, nie. On zasłużył na to. Niech to za nieczułość będzie dziś zapłatą. Lubisz, widzę, mężów karać. No dobro, wszystkich trzeba się starać. Czasem to staranie jeszcze nie chęć nie budzi. Któż nie doznał w świecie niewdzięczności ludzi? Ach, jednak choć tyle przykrości z nim znoszę, żal mi go. Biedny. O, nie żałuj go, proszę. Jak nie żałować, nie westchnąć szczerze, gdy mnie pan Wacław w opiekę bierze. By mnie nauczał, jakie są sposoby zyskania względów kochanej osoby. Kiedy, jak długo trzeba skrycie kochać, kiedy oznajmiać, kiedy jęczeć, szlochać, jakimi drogami chodzić, jak ospałych mężów zwodzić. Słowem, miłostek naucza mnie sztuki. Ciebie? Mnie. A ty? Ja słucham nauki. A wybornie, doskonale. Prawda, że biedny nie pojmuje wcale. Pan